yietc norm hoc-dauh, dongh wuov za'gengh longx haic nyei hoc-dauh oc, bun mbuo zaah mangc taux mbuo ganh nyei maengc, buatc taux dongh mbuo maaih nyei, buatc taux dongh mbuo duqv nyei, mbuo ih hnoi mbuo oix laengz zingh oc. Da'yietv yie oix laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Nyic zungv daaih laengz zingh jiu-baang oc, meih mbuo daux gaux weic yie, meih mbuo dengv taux yie zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv daux gaux weic yie oc. Hnangv naaic gorngv taux laengz zingh nyei jauv za'gengh maaih camv haic mbuo gorngv nzengc oc. Liuz nor mv baac ih hnoi yie oix bun qangx mienh muoz maaih zuqc gorngv laengz zingh bun Tin-Hungh oc. Laengz zingh nyungc gorngv daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh tengx zorc meih nyei baengc daaih aengx caux yie juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh camv oc. Yie laengz zingh meih maaih noic yie goux yietc zungv jiu-baang. Meih la'kuqv laengz zingh coffee naaiv. Laengz zingh meih nyei norm zoux coffee biauv. Okay, thank you. Yie laengz zingh Tin-Hungh camv jiex, hnoi-hnoi laengz zingh haic, laengz zingh mv gaux. Weic Tin-Hungh, yie daux gaux haaix nyungc Tin-Hungh yaac bun yie. Yie mengh mengh nyei duqv daaih yie oix nyei fu'jueiv nzuonx daaih sienx Ziouv, mv baac ziex hnyangx fu'jueiv mv haih ei yie. Yie laengz zingh, yie daux gaux nqoi nyei fu'jueiv ganh ceuv, haaix dauh yaac ceuv nzuonx daaih oix sienx Ziouv, oix jiex leiz. Yie laengz zingh haic duqv nyei mangc daaih fu-sux Ziouv. Laengz zingh ziex nyungc. Yie laengz zingh, naaiv Tin-Hungh da'yietv laengz zingh yietc zungv jiu-baang doic, mv baac da'yietv yie laengz zingh jiex nyei maa, maaih laengz zingh Tin-Hungh bun nyei maa maaih yie, maaih nyei maa hnamv nyei mbuo yietc zungv, m'sieqv doic goux jienv mbuo yietc zungv. Hnoi jangx hnoi muonz jiex muonz, yie laengz zingh nyei maa camv jiex. Yie laengz zingh Tin-Hungh, zuov zuqc jienv yie, baengh orn nyei hnoi jiex hnoi muonz jiex muonz yaac zoux jienv nyei hmuangv doic. Maiv Tin-Hungh nor, yie yaac laanh mienh hnangv, maiv taux doic. Maaih jiu-baang doic, maaih Tin-Hungh zoux jienv nyei hmuangv doic, zoux jienv nyei maengc, laengz zingh camv. Hnyouv, mbuo yaac zuqc tengx jienv yie mbuo nduov caux yiem nyei nyaam gunv baengc kouv gau, yaac mbuo yietc zungv jiu-baang tengx jienv yie daux gaux. Yie za'gengh haiz laengz zingh haic. Yie maiv nyungc daux zienc mbuo zingh en, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun mbuo yietc zungv caux yiem YouTube nyei nduov, Facebook nyei, caux jienv WeChat nyei nduov, ziex norm dorngx yiem phone nyei, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun yie maiv nyungc daux zienc mbuo nyei zingh en, tov Ziouv ceix fuqv za'camv nyei oc. Yie ganh yaac laengz zingh taux nduov Tin-Hungh goux jienv nyei hmuangv doic nyei fu'jueiv yiem go yiem fatv. Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo dongh yiem, dauh dauh yaac maaih baengh orn nyei yietc hnyangx dorng. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh goux jienv yie mbuo i hmuangv maaih baengh orn nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv gapv nziex taux meih bun mbuo haih faaux ndung tengx Ziouv. Yie laengz zingh oc. Yie laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih guanh bun maaih buo dauh. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh jaax goux jienv nyei, yie yaac zuqc lamh mienh hnangv, mv baac se caux jienv fu'jueiv se daaih baengh orn nyei. Mv baac ziex hnoi yie juangc ninh diev mingh ziepc buatc liuz nyei maa yaac mv nangc kuh yiem. Mv baac se ziouc daaih ok nyei, laengz zingh nyei. Mv haih gorngv camv, mv haih gorngv camv, laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie zingh gorngv dongh miangh naaiv mingh benx wuov COVID-19 daaih kouv gau mv baac nduov ih zanc Tin-Hungh zorc liuz longx daaih oc, mbuo laengz zingh, aamen. Ok, laengz zingh oc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Se nduov wuov nyei m'jangc dorn butv ga'baengc, gengh caux dien daic mi'aqv, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh muoz-doic cien-ceqv tengx yie daux gaux gorn nyei m'jangc dorn se daic duqv i buo hnoi i buo muonz laaix yiem hungh morz, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh tengx zorc longx daaih. Zanc se haiz caux jienv yie daaih duqv taux naaiv cetv, laengz zingh camv. Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie wuov deix nyei, hnoi benx baengc kouv nyei daaih, laengz zingh Tin-Hungh maiv guangc yie, waaic ndongc haaix ninh yaac aengx ginv yie nzuonx daaih sienx jienv Ziouv. Naaiv baac buangh zuqc yie nzunc kouv nyei, Tin-Hungh maiv guangc yie nyei maengc, aengx bun yie nzuonx daaih taux naaiv daaih fu-sux Ziouv, yaac duqv buatc jiu-baang doic yietc zungv ziex dauh tengx yie daux gaux nyei. Laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longx yiem liuz oc, laengz zingh camv oc. Yie laengz zingh yie gox baac Tin-Hungh bun maengc nyei ziangh bun qiex tauv yaac bun qaqv yie. Yie yiem California yaac maaih fin-saeng maaih jiu-baang. Yie maaih qaqv taux naaiv daaih yie maaih fin-saeng mbuo hnyouv ndaauv, a'hneiv yie zipv yie mbuo. Daaih taux naaiv maaih yie hmuangv doic nyei, zuqc jienv ndau laengz duqv yie hmuangv doic, yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie laengz zingh Ziouv. Naaiv yie duqv taux naaiv maaih fin-saeng mbuo koi hnyouv gengh longx haic, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei hnamv gengh ndaauv haic. Haaix dauh mangc mv buatc, se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nor, duqv Tin-Hungh hnamv bieqc daaih yiem jienv meih maengc. Wuov deix meih mbuo mingh ndau mingh pien fai mienh wuov zuqc fai nor, haih duqv zuqc mbuo nyei hnamv haih duqv hnangv nor, maiv duqv. Maiv taux yie nor bieqc daaih jienv mingh hnyouv naaic yie maiv duqv, yie mv buatc mienh naaic yie a'hneiv hnamv mienh hnangv. Yie laengz zingh gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh, laengz zingh, gorngv deix. Yie laengz zingh hnamv yie, yie yaac doqc, naaiv bung yaac lauh haic aqv. Mv baac zanc weic norm, weic yie mbuo janx nyei jauv daaih zoux deix jauv daaih ziangh duqv taux naaiv yiem naaiv jiu-baang duqv nziaauc duqv buangh zuangx mienh mbuox. Mbuo loz-hnoi waac mienh gox gouv waac gorngv, bungx hnyangx nyei paaiv tuqv bungx daaih yie jaa gengh. Mbuo juangc deic-bung juangc ndiev nyei haaix yaac baac, fingx mbuo sienx Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem haaix mbuo longx jorm mienh. Mv gunv fingx aav fingx Iu-Mienh, fingx Iu-Mienh baac, mbuo yietc zungv fingx sienx Ziouv Yesu mienh mbuo longx jorm. Yie haiz mbuo buatc doic laanh, laanh laanh laanh. Yie dorh ziex haic Tin-Hungh, zoux yie mingh daaih bieqc cuotv mv baac yie baengh orn nyei duqv nzuonx, baengh orn duqv daaih naaiv. Ih hnoi yie dorh ziex haic duqv buangh zuangx mienh mbuo nyei naaiv jiu-baang yaac benx yie jiu-baang benx yie hmuangv doic. Yiem haaix mbuo mienh daaih haaix yaac benx yie hmuangv doic. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh baeqv caux gorx, ninh mbuo hnangv zanc daaih taux naaiv nor, yaac baac zoux mbuo ceng Tin-Hungh nyei oc. Ceng Ziouv nyei hnamv maaih Tin-Hungh camv oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx se maaih Tin-Hungh nyei hnamv se bun yie mbuo i hmuangv zueiz jiez gorn mbuo nyei yaac benx donx hnaangx bun maa yaac zoux benx i hmuangv mi'aqv. Naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang nyei wuov jiex, aengx laengz zingh ceng nziex. Wuov maiv maaih ceng nziex naaiv se yie maaih dauh guaax hun yaac haiz nzauh gau, yaac laengz zingh ceng nziex. Maaih ceng nziex daux gaux, ceng youz mbuo daux gaux, caux jiu-baang mbuo yietc zungv daux gaux daaih duqv dauh guaax hun. Yie laengz zingh camv. Congratulations oc, laengz zingh oc, congratulations. Janx hnangv paaix, mbuo paaix dungz nor, paaix liuz daaih, maaih Tin-Hungh tengx jienv zorc, maaih jiu-baang doic tengx jienv daux gaux, se duqv maengc ziangh. Ih hnoi se laengz zingh dorh ziex Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang doic. Laengz zingh meih mbuo mv baac benx daaih bun baengc kouv nyei, benx wuov mbu'ziex nyei baengc zuqc paaix liuz mv baac Tin-Hungh zorc ninh longx daaih, daaih ceng Ziouv mbuo laengz zingh oc. Wuov maaih benx nyei gorngv. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun maengc ziangh, bun qiex tauv. Amen. Yie laengz zingh Tin-Hungh, gunv wuov haaix hngongx yaac wuov duqv Tin-Hungh nyei gong zoux, laengz zingh Ziouv yaac guangc yie. Benx zuiz-mienh ninh yaac wuov beu jienv yie oc. Yietc zei zoux dorngc, yietc zei hnamv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. O, hnangv naaic ih hnoi mbuo ziangh hoc ndaauv deix nyei mbuo oc, mv baac laengz zingh aqv Tin-Hungh oc, nduov nyei. Buatc wuov mbuo, wuov ziex i hmuangv ninh mbuo taux California buatc ninh mbuo get married aqv, ninh mbuo dorng jaa yiem wuov Iu-Mienh Yauz fin-saeng mbuo cietv i mbuo duqv mangc buatc nyei. Jienv longx hnyouv maaih buoz jienv Tin-Hungh, amen, haleluyaa. Mbuo yietc zungv maaih buoz laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo ih hnyangx mbuo duqv nyei maanc nyungc oc, maaih buoz ceng Ziouv, amen. Haleluyaa, laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ih hnoi oc, ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh oc? Mbuo dauh dauh duqv gorngv deix mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mi'aqv nor. Gorngv taux saauv Tin-Hungh nyei en fai saauv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, mbuo saauv mv nzengc aqv. Maaih yietc nyungc dongh mbuo haih zoux ih hnamv daaih, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ndortv dinh nziouv muangx, maaih en-zingh. Maaih en-zingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maengc. Maaih en-zingh yiem mbuo jiu-baang doic. Maaih en-zingh yiem mbuo mienh muoz doic. Mv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, caux haaix dauh mbuo zuqc maaih en-zingh oc. En-zingh naaiv se benx longx haic nyei yietc nyungc, dongh mbuo horpc zuqc zuotc daaih longx, zuotc daaih gorngv, zuotc daaih zoux oc, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Da'yietv naaiv se ninh mbuo liepc norm Thanksgiving se liepc daaih weic laengz zingh Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv sienx Ziouv nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mbuo daaih mienh zoux mbuo yaac zoux hnangv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo buatc maaih eix leiz longx haic nyei naaic. Laengz zingh zipv nyei hnoi naaic, mbuo haih longc naaiv norm hnoi laengz zingh Tin-Hungh, longc naaiv norm hnoi laengz zingh mbuo nyei hmuangv doic, laengz zingh mbuo jiu-baang doic dongh tengx mbuo jiex daaih wuov. Mbuo duqv qangx laengz zingh ninh mbuo, duqv qangx zueiz jienv ndau gorngv waac nziaauc orn hnyouv doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo oix zuqc hoqc laengz zingh Tin-Hungh, hoqc laengz zingh mienh muoz doic. Laengz zingh naaiv benx nyungc ndie daaih zorc mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh benx nyungc ndie zorc mienh muoz nyei hnyouv. Mienh muoz tengx liuz mbuo, mbuo maaih en-zingh, mbuo laengz zingh ninh mbuo, benx ninh nyungc ndie longx nyei mingh zorc taux ninh nyei maengc. Benx ninh norm kuv nyungc zeiv bun mienh maaih dorngx zuotc nyungc. I bung zungv duqv longx, ninh mbuo bun ga'naaiv mbuo, mbuo laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo yaac longx hnyouv, ninh mbuo yaac laengz zingh. Maiv dauh gorngv mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo, ninh mbuo zipv jienv zinh naaic, mienh maiv maaih maiv hmuangx ziangh mingh nyei nor, mv zeiz oc. Haaix dauh yaac duqv zingh nyeic nor, duqv ninh mbuo gorngv laengz zingh aqv oc, gorx aqv, dorh aqv, fai nziex aqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo leiz jiex yaac gorngv taux laengz zingh. Laengz zingh haaix dauh liepc daaih yiem mbuo janx-dauh deic-bung mv maaih mienh muoz. Yiem mbuo Taiv-Guoqv yaac mv maaih, yie mv gaengh haiz maaih, wuov zanc aqv, ih zanc maaih aqv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac mv maaih, mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih laengz zingh nyei hnoi. Weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi Yesu mienh liepc jiez gorn daaih. Zinh ndaangc loz-hnoi yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung nyei hungh ninh mbuo liepc daaih. Liepc norm hnoi daaih weic houc zipv laengz zingh benx domh wuic domh houc zipv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Liuz ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih, ninh mbuo ziouc gorngv, O, dongh wuov tengx mbuo daaih naaic Tin-Hungh, dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex daaih naaic Tin-Hungh. Liuz ih zanc mbuo daux gaux daaih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc maanc nyungc naaic benx Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo buatc nyei ga'naaiv, mbuo haih duqv buatc nzueic weic zuqc Tin-Hungh zeix ziangx bun lungh duih nyungc maaih mbiungc-suiv, maaih la'bieiv nzueic, maaih mbaengx nzueic, maaih nzorng nzueic, maaih ndortv nzueic, maaih wuom nzueic, maaih wuom-ndortv nzueic, hnangv naaiv zeix daaih. Tin-Hungh zeix daaih weic bun mbuo duqv buatc, mbuo laengz zingh. Tin-Hungh bun mbuo maaih buoz-zaux bieqc cuotv mingh daaih, mbuo laengz zingh. Tin-Hungh bun mbuo maaih m'zing mangc duqv buatc, laengz zingh. Tin-Hungh bun mbuo maaih m'normh mangc duqv haiz, mbuo laengz zingh. Yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Zoux nyei Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaiv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo benx maaih en-zingh nyei mienh, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mienh muoz, mbuo benx maaih en-zingh nyei mienh nor, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh oix mbuo maaih fuqv maaih longx, ninh njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc laengz zingh, oix zuqc maaih laengz zingh nyei jauv. Mienh muoz, hnangv naaiv se daaih yiem yie norm deic-bung, ninh mbuo jomc nyei deic-bung. Se gorngv mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, mbuo yaac jomc nyei lorqc, mv baac haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo gapv duqv zinh nyaanh, tengx ninh mbuo maaiz mbuoqc hmeiv fai, maaiz ndongc hnaangx nyanc fai, tengx deix haaix nyungc fai nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo laengz zingh gorngv. Dongh mv buatc jiex nyei mienh yaac hnamv ninh mbuo, tengx ninh mbuo, mbuo hnamv mangc gaax. Dongh mv nyungc hnamv naaiv benx Tin-Hungh nyei hnamv, liuz mv nyungc hnamv naaiv hinc cuotv mingh aqv, benx ndie zorc ninh deix mienh. Tin-Hungh zorc ninh deix mienh mbuo zoux hnyouv, mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic haaix diuc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh? Aengx gorngv zuqc Ziouv oix mbuo hiuv duqv maaih en-zingh. Maaih deix mienh mv hiuv duqv maaih en-zingh, ninh mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo zuqc maaih en-zingh, aamen. Oix zuqc jangx taux mienh nyei en-zingh dongh jiex daaih wuov. Jangx taux Ziouv nyei en-zingh dongh jiex daaih bun taux mbuo. Ziouv nyei en-zingh se Yesu daic weic mbuo lungh ndiev mienh. Yesu daic weic meih caux daic weic yie. Ih hnoi mbuo cingx daaih duqv zuiz jienv naaiv, daaih fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo cingx daaih duqv buatc Ziouv nyei fuqv, buatc Ziouv nyei hnamv. Ih hnoi mbuo cingx duqv haiz Ging-Sou nyei waac, se weic Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih. Mbuo hungx jienv ganh nyuoqc njiec, mv baac Yesu ken mbuo da'hnangv daaih. Yesu longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnoi-hnoi. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih buoz-zaux lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Zeiz nyei, mbuo mv zeiz gorngv yie yiem la'guaih, yiem gu'nguaaic lungh ndortv jienv yietc dauh ngongh daaih bun mbuo nyanc mv zeiz lorqc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, maaih gong zoux, maaih qaqv, bieqc mingh daaih cuotv duqv, lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en beu jienv mbuo. Yie horpc zuqc a'hnoi daic mi'aqv, mv baac Tin-Hungh bun yie maaih ih hnoi nyei maengc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv deix nyei oc, nzunc baav zungv horpc daic lauh haic aqv. Yie zong moose wuov oc, zungv horpc daic mi'aqv. Mv baac cie zong jaax wuov horpc daic mi'aqv, cie mbienv wuov hnangv longc mbuo horpc daic mi'aqv, naaiv yie mv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei en beu jienv mbuo. Cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mienh muoz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv haic bun mbuo. Loz-hnoi yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh tengx ninh I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo hnangv zanc yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv zanc I^saa^laa^en Mienh naaic hnyangx-hnyangx maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv. Laengz zingh Ziouv nyei zipv oc. Corc se maaih qiex tauv, maaih biauv yiem, maaih nyanc hopv, maaih lui-houx, maaih heh dapc, dapc mv nzengc, gaengh ndaangc ndui jienv haih ndorpc daic nyei. Haaix dauh bieqc biauv yaac ndui zuqc haih ndorpc nyei. Maaih deix maaih gong zoux, maaih deix maaih za'eix zoux. Mbuo mv nyungc maaih duqv nzoih. Nzaangc Leiz-Latc 8 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim, dongh meih mbuo maaih camv nyei hnoi maiv dungx la'kuqv Ziouv. Aamen nyei fai? Dongh mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei hnoi, zoux ndeic yaac zuangx duqv doqc lai, doqc gueix, doqc mbeh, doqc ndaauv, zuangx duqv guaa, zuangx duqv ziex nyungc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh oc. Mbuo maaih gong zoux mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo maaih biauv yiem, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Maaih ziex dauh maiv biauv yiem, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv zuqc gorngv butv zoih butv zipv se haih laengz zingh duqv lorqc. Mbuo maaih biauv yiem mbuo laengz zingh aqv. Maaih norm biauv faix nyei gomv jienv mienh nqorngv mbuo yaac aamen, haleluyaa, aamen aqv. Ih zanc gorngv ga'ndau laangh cangx maaih janx yangh jauv maiv biauv yiem, mbuo korv-lienh ninh mbuo mv liuz. Mbuo naaiv Tin-Hungh uix jienv mbuo, mbuo maaih biauv yiem mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tin-Hungh gorngv cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Heuc I^saa^laa^en Mienh ih hnoi mbuo fih hnangv nyei mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo jaa laengz zingh, mbuo jaa duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo jaa la'kuqv, mbuo zuqc huv. Mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Liemh mbuo a'jangc doic nyei en mbuo mv la'kuqv. Liemh mbuo jiu-baang nyei en mbuo yaac mv la'kuqv. Mbuo jangx taux mbuo jiu-baang nyei en. Se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei qaqv daaih nzie mbuo nyei maengc, mbuo gunv zoux gunv kouv hnangv nor. Mbuo zuqc daaih lorz wuov kuh yiem nyei dorngx se Tin-Hungh. Maaih lingc maaih qaqv se Tin-Hungh, mbuo zuqc daaih lorz Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo mv zeiz leih go Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc, yiem maanc sic zuqc hiaaux suonc nyei, laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo nyei mienh muoz-doic. Jangx zuqc Yesu zorc wuov deix 10 dauh mienh, butv baengc kouv gorx zorc longx mingh, ninh mbuo a'hneiv gorx tiux tin tiux deic nyei tiux jienv nzuonx. Liuz maaih nduqc dauh jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Yesu nyei en, ziouc liemh zeih, o, naaiv maiv zeiz nyei, mbuo mv gaengh laengz zingh Yesu. Ziouc daaux nqaang mingh gueic njiec Yesu nyei ga'hlen mingh laengz zingh Yesu. Yesu gorngv, yie zorc longx 10 dauh nyei, maaih nduqc dauh daaux nqaang hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo 100 dauh, maaih i dauh laengz zingh Tin-Hungh hnangv fai? Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh en, aamen. Tin-Hungh tengx ninh mbuo, mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei en.